Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 16 te leh 18 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 16 te leh 18 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ leh Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to g'a ponˬ tuˬ tawˇ yaw chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw ponˬ laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˇ hk'e te laˇ maˇ g'a ve kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve oˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo, laꞈ sha hpawˇ lo uˉ nawˬ nehˆ teˇ diˬ, laꞈ mehˍ hpawˇ lo uˉ nawˬ nehˆ teˇ diˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui ve laꞈ sha hpawˇ lo cawˬ taˍ ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ diˬ lehˬ, hk'a k'oˆ laˇ ve, hk'a yaw laˇ ve, hk'a g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ taˍ haꞈ yuˬ ve teˇ diˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ puiˉ. Maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, hoˉ gehˆ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve ceh tiˉ te ve awˬ leuˉ maˇ dawˇ nyi ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ diˬ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ nawˬ nehˆ chi teˇ diˬ laꞈ sha hpawˇ ve chi teˇ diˬ chi maˇ awˬ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ ve liꞈ henˇ yaˇ geh cawˬ ve ceˇ. Chi ve g'awˆ, hk'a g'a g'awˆ, chi ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve uˉ nawˬ nehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shuˉ yaꞈ g'uˬ htaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uˉ nawˬ nehˆ chi teˇ maꞈ tiˉ yehˇ ve ceˇ. Iˉ kaˆ bawˉ pawˍ ve maˇ heuˆ gaˇ. Iˉ kaˆ hk'a biˇ g'a laˇ ve ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve, eˬ ceh tiˉ g'a k'oˆ ve, maˇ fuiˍ-o ve, maˇ pehˍ-o ve, maˇ dawˇ nyi-o ve uˉ nawˬ nehˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ mehˍ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ diˬ chi awˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Yonˍ laˇ, maˇ heˆ laˇ, cawˇ laˇ, maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ nyi ve ceˇ. Hpehꞈ g'a laˇ, maˇ hpehꞈ g'a laˇ k'oˆ ve chi uˉ nawˬ nehˆ chi teˇ maˬ chi dawˇ nyi ve laꞈ mehˍ pawˆ ve. Chi teˇ maˬ chi maˇ awˬ ve yehˇ maˇ ve awˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ceˇ. Nawˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha pa hpfuhˇ chi maˇ heˆ. K'o, chi ve hpu chi a yuˬ leh chi teˇ ha pa hk'aˬ hk'e te g'a caˇ lawꞈ tuˬ ve le. Caˇ gaˇ ve awˬ g'aˆ shaˍ, g'aˆ shaˍ hk'aˆ jaˇ ve, chi pa taw g'aˆ maˇ caˇ g'a k'o, shaˍ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ yawˇ dawˇ nyi ve. Uˉ nawˬ nehˆ hk'aw shaˍ k'oˆ ve teˇ maˬ tiˉ maˇ cawˬ. Ngaˇ yehˇ teˇ hpaˍ laˇ, k'oˍ k'awehꞈ ehˉ teˇ hpaˍ laˇ, naˆ laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh caˇ g'a lawꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ fuiˍ leh pehˍ leh dawˇ nyi shawˍ nyi leh te puiˉ ve uˉ nawˬ nehˆ chi awˬ chi laꞈ mehˍ hpawˇ lo cawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve chi ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ uˉ nawˬ nehˆ chi ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ, oˉ k'oˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw g'a henˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve uˉ nawˬ nehˆ chi maˇ awˬ ve laꞈ mehˍ hpawˇ ve htaꞈ yehˇ i leh, laꞈ sha hpawˇ ve tiˉ yehˇ maˇ jaˇ ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve online hk'oˆ lo bon maˍ hkawˇ laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ bvuhꞈ a ve, hk'aˬ teˇ maˬ nyi a nyi a lo aˬ meˍ aˬ meˍ tiˉ k'oˆ a ve awˬ lawn cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve paˇ k'o aˬ meˍ tiˉ vaˇ keu a ve. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, ပညာရေးစနစ် cuˇ yiˍ ca ve, chi ceh g'awˆ chi ceh tawˆ awˬ leuˉ taˇ dawˇ nyi k'oˆ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve pa taw, ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ chi maˇ fuiˍ maˇ pehˍ puiˉ leh hpehꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve chi htaꞈ shaˉ tiꞈ te tuˬ loˍ la ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Mawˬ Sehˍ Meuˇ Buˍ Diˇ Goˇ yawˇ k'oˆ ve, hawˉ pyawˇ pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ htaˇ ce hpaˇ kaˆ hkaˇ mvuhˇ miˬ shehˉ duˇ kuiˬ lo cuˇ yehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, liꞈ maˍ ve liꞈ na ve awˬ yanˇ gaˬ leh, liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ chi maˇ laˬ mawˬ maˇ hpeꞈ laˇ mawˬ. Chi pa taw yawˇ ca nyi ve ceˇ. Ca nyi htaˇ hk'awꞈ k'ai ve le nawˬ k'oˆ leh, ngaˬ bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha geh bon ca lawˬ ve, ngaˬ liꞈ awˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ liꞈ awˍ tuˬ nawˬ liꞈ maˇ g'aw leh, nawˬ liꞈ maˇ hpeꞈ k'o, nawˬ ve G'uiˬsha geh nawˬ bon lawˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh nawˬ bon lawˬ kaꞈ lawˬ, Yeˍsuˆ geh lawˬ lawˬ, hk'aˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ bon lawˬ, nawˬ bon lawˬ ve hk'e le g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ paˍ chi kaꞈ oˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ pa awˬ e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ pa awˬ e kaꞈ teˇ pawˆ awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ liꞈ maˇ awˍ ceˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ liꞈ maˇ awˍ g'a ceˇ. Chi ve ceh teˇ taw nehˇ yuˬ k'ai ve naˉ, liꞈ g'aw k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ keu. Liꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ liꞈ maˇ awˍ ceˇ k'oˆ ve chaw yaˇ kawehˆ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ biˇ ve teˇ hk'aˆ hk'aˆ zuhˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te zuhˆ awˬ meh k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui geh lo ve saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ chi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ htaꞈ sawˍ kaˇ chehˇ ve, maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve, taˍ pehˆ chehˇ ve, k'oˆ pehˆ chehˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve ceˇ. Chi hk'e te laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma laˬ le. Chaw teˇ hpaˍ laˬ leh ca shiˍ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ aˬ mawˬ gaˇ ve k'o ca shiˍ laˇ ve chi awˬ ba chaw. Chi pa taw k'ai tcuh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw oˇ chaw yaˇ mvuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ kuˬ a leh teˇ pawˆ maˇ shiˍ k'ai tuˬ choˬ kaˬ lo ceh maˍ piˇ tuˬ awˬ lawn k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, g'a shiˍ k'ai ve. Shiˍ k'ai k'o oˇ chaw yaˇ mvuhˇ chi yawˇ ve kanˉ te shiˍ k'ai laˇ k'oˆ piˇ ve. Maˇ heˆ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui shaˍ kehˬ te shiˍ k'ai ve k'o, nawˬ hui hk'awꞈ nawˉ g'a laˬ k'oˆ ve. G'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ g'aꞈ awˬ kaˬ leh saˍ laꞈ tcuhˇ tcuh hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ yuˬ tiˍ a leh, k'ai ve, oˇ chaw yaˇ mvuhˇ g'a g'aꞈ k'ai ve, chaw yaꞈ k'aw yehˬ k'awꞈ yehˬ liˇ k'awꞈ k'ai leh kaˇ g'aꞈ maˇ mi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aꞈ maˇ mawˬ, ca maˇ mawˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ gaˬ leh, oˉ k'oˍ naˆ shiˍ teˇ shiˍ heuˆ a leh suh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh uˉ nawˬ nehˆ chi ve ceh tiˉ yehˇ ve, laꞈ sha hpawˇ ve, maˇ fuiˍ ve, maˇ pehˬ ve, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, maˇ hpfuhˆ dawˇ nyi, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o yonˍ ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o na ve, aˉ teˇ hpfuhˍ cuˇ bvuhꞈ aˉ ve, aˉ teˇ hpfuhˍ cuˇ k'oˆ aˉ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ a shaꞈ Hpiˇliˆ bvuhꞈ aˉ ve dawˇ nawˇ jaˇ ve, aˉ teˇ hpfuhˍ cuˇ ve zuhꞈ maˆ. Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu cawˬ kaꞈ liꞈ maˇ shiˍ pa taw liꞈ maˇ g'aw, maˇ mawˬ pa shu k'oˆ hkawˇ na ve, shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve k'oˆ ve hk'e le ve, awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ nawˬ nehˆ nyiˇ maˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ tuˬ ve, fuiˍ tuˬ ve, pehˬ tuˬ ve, dawˇ nyi tuˬ ve. Chi pa taw nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ htaꞈ hk'a lehˬ hawˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ puiˉ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yawˇ lehˬ oˇ kaˬ lo nyi sha jaˇ leh mehˬ jaˇ ve iˉ shiˍ cehˬ laiˉ ceuˬ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Hko oˇ ve awˬ k'aw jehˇ lo a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve suhˆ cehˬ leh, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve suhˆ cehˬ htaꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Ka naˉ 15 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Eˍdenˍ hko htaꞈ haꞈ shaˉ leh muiˬ caˇ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ hko oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇ chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hko chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ nawˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawˬ taˇ caˇ. Nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ, a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ kaꞈ cawˬ ve, suh piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ kaꞈ cawˬ ve, suh ve htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, teꞈ ve htaꞈ taˇ caˇ maˇ k'oˆ, teꞈ ve kaꞈ caˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve ရွေးချယ်မှု, chaw yaˇ ve leuˆ yuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Taˇ caˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha hkawˇ aꞈ kehˉ yawˇ na gaˇ leh yawˇ kaˇ gaˇ ve Saˍtanˍ ve beˬ hkawˇ aꞈ na leh caˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw yaˇ kaꞈ uˉ nawˬ nehˆ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ puiˉ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve k'oˆ leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve, cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve, hawˆ ve leh chiˆ ve, chiˆ ve leh gawˬ ve naˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpehꞈ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ceh tiˉ sheˉ lai ve le. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ hoˉ tiˉ hpehꞈ gaˇ ve, bon maˍ ve liꞈ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ k'o, yawˇ mehˍ tuˇ maˇ hpehꞈ mehˍ, awˬ hoˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le ngaˬ hui nyi awˬ hoˉ k'oˆ ve chi hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ le. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ laˇ k'o, nawˉ hpawˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ ceh tiˉ teh laˇ ve a, hk'a biˇ maˇ teh laˇ ve a. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te tiˉ teˇ chi nyiˇ chi g'aˇ maˇ teh laˇ ve a. Awˬ hoˉ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve law. Oˇ k'o, ngaˬ ve hkawˇ a na yuˬ ve nawˬ hui awˬ hoˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hoˉ k'awꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ htaˇ, awˬ hoˉ k'oˆ ve teˇ maˬ ceh mehˆ leh, awˬ hawˉ lo chehˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a biˇ kaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ nyi k'o, awˬ hoˉ htaꞈ ceh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh awˬ hawˉ chehˇ ve chaw awˬ bon maˇ naꞈ ve k'oˆ a laˇ k'o, bon hkawˇ chi hpawˆ-e ve yoˬ. Bon hkawˇ chi suhˉ-e ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ k'o awˬ bon naꞈ k'o g'a paw sha ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ paw la sha laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw k'awꞈ g'aw nyi k'o 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ paw sha tuˬ ve haˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw 100 g'aˇ awˬ hk'aw 20 g'aˇ ceh tiˉ paw sha ve, 80 g'aˇ haˍ g'awˇ chehˇ ve. Chaw 80 g'aˇ chi awˬ chaw 20 g'aˇ ve caˇ tuˬ aꞈ pehˬ caˇ chehˇ ve ceˇ. Chaw 20 g'aˇ ve chi awˬ chaw 80 g'aˇ ve caˇ tuˬ aꞈ, caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ lawꞈ, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ te leh yehˇ baˬ chehˇ hpyonˇ baˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o paw sha tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, teˇ hpawˇ lo k'o maˇ paw sha leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ chiˇ baˬ tuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ maˇ g'a na maˇ g'a gawˬ. A naˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a hk'aw cawˬ ve, naˆ tsuhˇ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˉ hk'aw teh ve, siˉ yoˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ hk'a biˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hehꞈ hkehˉ chehˇ ve chaw laˇ? Maˇ heˆ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o naˬ ve htaꞈ na-e ve cawˬ ve hk'e le, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a naˬ ve cawˬ ve, naˬ ve oˇ ve htaꞈ gu tuˬ ve naˆ tsuhˇ leh saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o maˇ g'a tuꞈ hkanˍ mehˍ, maˇ g'a haꞈ g'awˇ mehˍ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaw to chehˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi k'o, paw sha leh chehˇ sha leh hpehꞈ sha ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ leh, chi hk'e maˇ hpehꞈ k'o nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi uˉ nawˬ nehˆ teˇ paˉ ceh yehˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw paw sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a htaˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Nawˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a ve hk'a peu-eˬ nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hk'a biˇ cawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ a ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, popular maˇ hpehꞈ, chaw yaˇ maˇ ha lehˬ. Oˇ hk'e ve a k'o maˇ heˆ ve hk'e le k'awꞈ te chehˇ taˍ ve, awˬ hoˉ teˇ te k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Chaw yaˇ htaꞈ tcuh caˇ tuˬ laˬ meh, chaw yaˇ awˬ ceˬ te tuˬ laˬ ve, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ te gaˇ ve k'o, awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chehˇ sha leh hpehꞈ sha ve htaꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh teˇ nyi le ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ paw sha tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ g'awˇ tcuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, oˇ G'uiˬsha awˬ teˇ paˉ laˇ teˇ chehˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ laꞈ mehˍ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve, fuiˍ puiˉ pehˬ puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ te leh hk'a dehꞈ fuiˍ pehˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Paw sha gaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve chi maˇ cawˇ sheˍ. Awˬ bon heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh oˉ k'oˍ pui k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ maˇ cawˇ sheˍ. Maˇ naˬ maˇ gawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha gaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve chi kaꞈ yaꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Aˉ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve oˉ k'oˍ pui ve, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chaw hk'aw g'a mawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'ai taˍ ve Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ yawˇ hui htaꞈ hpeh leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'ai ve, yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ maˇ caˇ ve pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ g'a te ve, yawˇ hui awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ la ve, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ve a maˍ oˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ leh yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ htoꞈ ma te le. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ uiˍ jaˇ ve shaˉ hoꞈ lonˉ teˇ maˬ te. Teˇ g'aˇ peuˬ k'o, 30 nyi awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ lonˉ chi htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tcuh. Hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ peuˬ law hk'a peu-eˬ hpoˆ chehˇ a leh, behˬ heh ma meuˇ a law hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ pui tcuh, maˇ pui tcuh, maˇ pui ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ miˍ tuˉ pehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A maˍ lonˉ teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ na leh Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ lonˉ te teh ve yoˬ. Behˬ heh ma zuhˆ meuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ boˆ leh oˉ k'oˍ pui sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw shehˆ g'aˇ awˬ htuˉ ehˍ huˉ a ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ leh Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ mawˬ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ nyi ma zuhˆ jaˇ, oˇ shehˆ g'aˇ a shu le, haˉ shiˍ ve a k'oˆ ve, shiˍ ve laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'uˇ suhˍ lo gaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw g'aˇ va g'a jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve yawˇ ve a maꞈ teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve law. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui chi hk'e te ve le. Ngaˬ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui k'o maˇ pui k'o, aˬ miˍ bvuhꞈ hpfuh k'o keu tuˬ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma taw maˇ pui ve le k'oˆ htaˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le le. Yaꞈ sheh htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to g'a ponˬ tuˬ yaw chehˇ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ konˍ loˆ yonˇ leh ngaˬ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon ngaˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhꞈ hpfuh hk'aw ponˬ laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˇ hk'e te laˇ maˇ g'a ve kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ mehˆ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhꞈ hpfuh chi hk'aw ponˬ kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, maˇ ponˬ laˇ kaꞈ, nawˬ ve shaˉ hoꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. K'oˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chaw ngaˬ hui ponˬ gaˇ leh, a shu yawˇ awˬ pon ca gaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve a. Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon ceh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi maˇ cawˇ ve pa taw, yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ leh awˬ hk'aˇ ehˉ nyiˇ shehˆ maˬ htaꞈ pehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ paw la sha la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ G'uiˬsha geh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ chi maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon tiˉ k'o G'uiˬsha geh lo laˬ ve tiˉ k'o cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha ca ve k'oˆ k'o maˇ cawˇ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve ceˇ caˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ hk'aw ceh suh k'ai ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ-e ve awˬ yanˇ htaˇ, yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw, chi ve teˇ hpaˍ pa taw maˇ heˆ. Chi ve mawˇ jeˬ, chi ve ceˇ caˬ, chi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Yawˇbaˆ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yawˇbaˆ k'awꞈ yaw hk'aˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ, nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'anˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Mawˇ jeˬ sho ve teˇ mehˆ yawˇ awˬ to teˇ to ma kaꞈ naˬ ve shaˉ chu tawˆ leh, hiˆ maˇ gaˬ naˇ maˇ gaˬ, pawˆ law k'uˉ hpiˇ te leh aˬ maˇ poˬ lo g'a mui taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw ngaˬ maˇ naˬ gaˇ leh oˉ k'oˍ pui ve maˇ heˆ. Ngaˬ naˬ ve gawˬ ve chi leh ngaˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chi maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yonˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ peu ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chaw, maˇ g'a haꞈ g'awˇ meh paw sha ve meh awˬ hoˉ g'a hpehꞈ ve meh k'oˆ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ leh sheˉ lai chehˇ ve k'o, chi ve lehˬ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Haˍbaˍkuˆ awˬ co-e htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Maˇ nawˇ shiˍ. Chi yawˇ ve caˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ shiˍ, yawˇ hui dawˬ tuˬ ve a iˉ shiˍ awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍlonˍ shiˍ, naˍ manˇ te tuˬ awˬ pon teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh, caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a maˇ cawˬ. Yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ g'a suh k'ai leh, ceˇ teˇ hkeh g'a maˇ cawˬ. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh g'a maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ mawˇ jeˬ ceˇ caˬ chi ve teˇ hpaˍ naꞈ laˇ puiˉ jaˇ ve pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui yawˆ yan leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui mawˇ jeˬ pa taw ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve k'o, maˇ biˇ lawˬ sheˍ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, maˇ naˬ maˇ gawˬ tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chi kaꞈ maˇ biˇ lawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ, ngaˬ hui ve tuꞈ hkanˍ ve leh ngaˬ hui ve naˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ htaˇ, a shu venˇbaˆ le, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ laˇ, yawˇ venˇbaˆ laˇ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ naˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ naˬ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ naˬ k'o venˇbaˆ te ve chi venˇbaˆ cawˬ leh maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo nyi, G'uiˬsha ve prophet Eˇliˇshehˇ naˬ jaˇ leh suh la yoˬ ceˇ. G'uiˬsha hk'e ceh ceh yehˇ chehˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve hk'e ceh ceh te chehˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw naˬ ve le. G'uiˬsha maˇ gu na-e piˇ g'a ve laˇ. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ k'o maˇ g'a naˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ naˉ jaˇ ve g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ k'oˆ hk'aˬ hk'e le ve chaw le, 2 Jawˇmawˇ liꞈ 18 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, yawˇ awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ awˬ bon lawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ te baˬ ve, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ dawˆ baˬ ve, tuˉ taˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te luˬ leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, hk'e kaꞈ naˬ leh suh te ve, yawˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ jaˇ ve pa taw, 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ awˬ ve 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suhˆ hkuiˉ dawˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ suh htaˇ ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peuˬ yawˇ hkanˍ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o maˇ g'a naˬ k'oˆ leh chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ chehˇ ve htaꞈ na chehˇ ve, maˇ heˆ ve laˇ k'o yonˍ, oˇ ve ceh tiˉ laˇ k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ aꞈ kaꞈ g'a naˬ ve yoˬ. Maˇ g'a naˬ ve teˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o naˬ ve na-e ve kaꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ aꞈ kaꞈ maˇ na-e ve g'a naˬ ve kaꞈ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ aˉ chuˇ teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve, ponˬ gaˇ jaˇ. Yeˍsuˆ geh shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ lawˬ hkawˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Nawˬ naˬ ve awˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ lehˬ yawˇ naˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve a te leh awˬ g'aˇ uiˍ la ve. Yawˇ naˬ ve oˇ ve aˉ chuˇ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Tcuhˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ hpeuꞈ maˇ g'a kaꞈ, yawˇ k'o yawˇ Pawˇluꞈ chi mehˆ shiˍ maˇ daꞈ. Yaꞈ pa liꞈ bvuhꞈ k'o laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o yawˇ pawˍ hpeuˇ puiˉ ve ceˇ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve cawˬ naˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'o, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh kanˉ te jaˇ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ to kaꞈ naˬ ve, na-e tuˬ awˬ pon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ na-e tcuh k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ na-e gaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve ceh tiˉ k'o kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve chi kaꞈ maˇ biˇ lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, naˬ chehˇ a kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ ma lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh, a seˍ pyeˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ law k'oˆ kaꞈ, chi ve kaꞈ maˇ cawˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ. Luˬ ti ve awˬ yanˇ cawˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ g'a hkeuꞈ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ pon g'euꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'euꞈ chehˇ ve tiˉ maˇ cawˬ. Ti ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ g'a. Chi pa taw, naˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o, na-e ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ g'a. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o, dawˇ sha ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ g'a. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ a seˍ pyeˍ tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw taˇ dawˇ nyi. G'a hkeuꞈ ve, g'a tuꞈ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, awˬ yanˇ g'a piˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh hk'a dehꞈ coˇ caˇ tuˬ, hk'a dehꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 37 leh awˬ leuˉ g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve yaˇ 11 g'aˇ myaˇ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ nyi bawˬ leh hpeh leh Iˉsaˍmeˍlaˆ chaw te leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hawˉ caˇ piˇ ve, 17 hk'awꞈ e teˇ sheˍ yaˇ paˍ yehˇ yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ 30 hk'awꞈ hpehꞈ pa taw, 13 hk'awꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, awˬ ceˬ g'a te ve, hk'aiˉ laˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, lehˬ a yeˇ maˇ teh laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e ve yawˇ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ shu ceˬ g'a te chehˇ kaꞈ, shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, yawˇ zuhꞈ maˇ ve hk'e yoˬ. Yawˇ hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ kaꞈ, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ kaꞈ, yawˇ hteˇ cawˇ leh huˉ yehˬ pa taw, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ peuˬ k'o, uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 13 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi k'o, ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve ngaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ a leh yawˇ dawˇ nawˇ a leh, yawˇ hkanˍ g'aˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve awˬ hk'aw lo, haˍ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo yuˬ taˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ a seˍ pyeˍ ve chaw mawˇ ve tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ ceh tiˉ taˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ hk'e ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui lawˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hpfuhˇ pawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon maˍ ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a hpeh teˍ leh cehˬ ve k'oˆ ve, maˇ g'a k'oˆ mehˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh k'oˆ leh bon maˍ ve maˇ g'a te mehˍ k'oˆ ve, nawˬ hui ve hkawˇ na cawˇ laˇ, G'uiˬsha hkawˇ na cawˇ laˇ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ ve, chehˇ maˇ daꞈ, zuhꞈ maˇ daꞈ le. G'a kawˆ toˇ ve g'a hpaw toˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ chehˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'o nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ ve teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ leh meuˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu chi maˇ awˬ ve yawˇ oˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ bvuhꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ chi hk'e ceh ceh te chehˇ ve htaꞈ maˇ pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ-oˬ. Eˇ seˇ seˇ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o taˆ leh kaˇ leh, le, aircon awˬ hk'aw lo hpuiˇ-ehˍ gawehꞈ chehˇ cawˇ ve yehˬ. Yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'o, aircon lonˉ cawˬ taˍ ve baweh lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh, mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ caˇ leh, hawˍ dehꞈ lonˉ hk'aw lo zuhꞈ leh, lehˬ awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, lehˬ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh, tawˇ yaw leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ hui a dawˇ nawˇ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi g'a fuiˍ g'a pehˍ tuˬ ve, chi pa taw chaw Pawˇluꞈ keu laˇ ve teˇ maˬ, laꞈ sha Pawˇluꞈ cawˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ teˇ maˬ ceh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ fuiˍ-o ve, maˇ pehˍ-o ve, maˇ dawˇ nyi-o ve uˉ nawꞈ nehˆ ceh tiˉ taˇ yehˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ freedom of choice k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ dawˇ ve hk'e nawˬ leuˆ yuˬ hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha uˉ nawꞈ nehˆ piˇ laˇ taˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, paw sha ve htaꞈ kaꞈ loˍ ve hk'e le, haˍ g'awˇ ve htaꞈ kaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve kaꞈ loˍ ve hk'e le, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ ve kaꞈ loˍ ve hk'e le, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ loˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ, awˬ bon g'a gaˇ leh ceh G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve k'o, neˇ htaꞈ ceh cuˇ loˬ le. Yehˬ hk'aw chehˇ ve yehˬ neˇ teˇ hpaˍ hk'a leh haꞈ shaˉ la tuˬ ve, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ k'o yaꞈ k'aw hk'a leh haꞈ shaˉ la tuˬ ve, hk'aw neˇ lawˬ neˇ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ nuˬ ha maˇ sho shaꞈ la tuˬ ve, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te k'o paw la sha la piˇ ve neˇ nuˬ ha paw sha tcuh laˇ tuˬ ve, neˇ htaꞈ ceh cuˇ loˬ. Paw sha gaˇ k'o, maˇ naˬ tcuh laˇ ve neˇ htaꞈ ceh cuˇ loˬ. G'uiˬsha taˇ cuˇ. Chi pa taw paw sha tuˬ ve, chehˇ daꞈ tuˬ ve, maˇ naˬ maˇ gawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve lehˬ, hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, leuˉ leh tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve shehˆ teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ca k'oˆ maˇ g'a. Chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve chi biˇ lawꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi hk'a shuˍ shuˍ uiˍ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ teˇ shiˍ ceh tiˉ te leh, shu hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ ve na keu ve henˇ maˇ henˇ ve maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve te yanˇ htaˇ, g'a luˬ e k'o hk'a peu-eˬ luˬ k'ai tuˬ ve, g'a yehˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ puiˉ pehˍ puiˉ ve uˉ nawꞈ nehˆ piˇ laˇ taˍ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ yehˇ pehˍ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ pawˇ ve yonˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hpaꞈ liˇ hk'e le awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, aˉ lehꞈ hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve hk'aˇ ciˇ pehˍ awˬ kaꞈ mehˍ piˇ lehˬ, shu ve hk'aˇ ciˇ pehˍ awˬ kaꞈ mehˍ piˇ lehˬ, tcuh hk'aw lo kaꞈ mehˍ piˇ, shaiˍ hk'aw mehˍ piˇ, hk'aw gaˬ kaꞈ aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'a mehˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw ceh aˉ lehꞈ maˇ heˆ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'aw kaꞈ g'a ba ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'aw naˆ hoꞈ oˇ hk'aw awˬ g'euˆ ba ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ti awˬ ti ceh mehˍ ve, awˬ ti awˬ ti ceh ba ve awˬ g'euˆ hpehꞈ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ g'euˆ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ taˉ jaw ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ lehˬ Hpawˇliˇkaˆ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 86 hpawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ hehnˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ciˍ yanˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ htaꞈ hpehꞈ ve, Lawˇ pfuhˍ-oˬ, nawˬ a shaꞈ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ jawˇmawˇ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ k'awꞈ paˍ maˇ heˆ tehꞈ nawˬ g'awˬ hk'aˆ-a. Oˇ hk'e k'o, nawˬ htaꞈ suhˆ hkuiˉ dawˇ chi k'oˆ hpeh teꞈ leh aˬ miˍ maˇ tuˉ pehˍ-oˬ. Nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'o leh, nawˬ suhˆ hkuiˉ dawˇ chi hpeh teꞈ leh aˬ miˍ tuˉ pehˍ laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ ve a shaꞈ 86 hpaˇ peuˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ ve, maˇ te laˇ jaw ve. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh ngaˬ te hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw, suhˆ hkuiˉ dawˇ awˬ hk'aw lo ciˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ Hpawˇliˇkaˆ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, aˬ teˇ nawˬ daꞈ maˇ heˆ. Ciˇ cawˬ raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ hpehꞈ taˉ jaw ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ca chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chaweh chehˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve g'a haꞈ yuˬ ve hk'e le, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha yawˇ tcuh laˇ chehˇ ve piˇ ve tanˇ ve ngaˬ hui g'a te tuˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh leh awˬ hoˉ te tcuh laˇ k'o, teˇ hpawˇ lo nawˬ lehˬ awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh awˬ hawˉ lo kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Teˇ hpawˇ lo nawˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh leh chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ chehˇ tcuh laˇ k'o, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ga piˇ te piˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ngaˬ g'a te tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ htaꞈ ceh mehˆ teˇ paˉ ceh hpaw leh taˇ nyi chehˇ loˬ. Chi k'o chi ceh yoˬ, oˇ ve k'o oˇ ve ceh yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ cawˬ la tuˬ ponˬ teˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ hkanˍ chehˇ loˬ. G'uiˬsha yawˇ biˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha biˇ ve hk'e le biˇ a ve chaw yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui na chehˇ ve bon hkawˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi teˇ paˉ laˇ sehˉ ve teˇ maˬ ceh tiˉ ve htaꞈ ceh yuˬ tiˍ taˍ leh bon yaˇ te chehˇ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ sheh teˇ na htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, chehˇ sha ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, naˬ gawˬ la ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha geh haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ ve hk'e le, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ leh, shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a ve hk'e le, chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ maˇ daꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ga piˇ te piˇ ve pehˬ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ te taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ yanˇ chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Paw la ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ti ve cawˬ k'o, g'euꞈ tuˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Lehˬ te ve cawˬ k'o, luˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Lehˬ luˬ ve cawˬ k'o, k'awꞈ te daꞈ k'awꞈ gu daꞈ ve cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ piˇ ve shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ chi ve ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ chehˇ pa taw, g'a ha lehˬ ve awˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ, maˇ g'a ha lehˬ ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui geh gaˬ la ve g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ teˇ geh coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh g'a yuˬ ve yoˬ.